Tatiyeni tioneko zomwe zikuchitika ku Durban pajatu kumeneko abale athu ajaso akumana ndi zina zokoma makamaka ku Sherwood Hall. Chabwino nde tifotokoze kuti zikuyenda motani. Ndizonena kuti akuti tikumathamangira anthu okwana 500 akumalayo kuno. Ndizonena kuti athamangitsidwa makamaka ku dera la Clare Estate. Ndipo akukapezeka kuti akukakhala ku Sherwood Hall. Kumeneko kuti ndi chaku Sandemham maina orupe pane chaku Durban uko. Nde akuti mene zinakhalira ndizonena kuti anthu anayamba ndi kuti kuopsezedwa makamaka mukadera kameneko kwete tikukambatu ku Clare Estate kumeneko ku Durban. Now chomwe zinapezeka mtono anthu amuderalo anayamba ndi kuti kuwaopseza anthu obwerawa makamaka Malawi akunena kuti tikuthamangisani, tikuphani, sitikufunanso mukhale muli kunoku mwazipita kwanu. Ndatona zonoteza ambaso pano kuonjeza ndapa anthu adzanangopeza kuti athawa kumene kuja kuthamangisidwa m'manyumba mwawo muja ndikupita ndikuti pamene pali ngati mwina make pali ground komanso pali holo choncho kuti mwina make tingakatetezeke komanso pali mzikiti. I think dzulo tinakupasani ndithu chakumadzulo mmene zikuyendera komanso kuti malowo amaoneka motaneti tinakupatsirani ka video kamene kaja. Nde basi notu akakhala pamenepo ndi inanso kumamva choka maliro osiyanasiyana angobwera kumaonjezereka pamene paja tendipita ndikakhale pati pamenepo. Ndimene kunatumizidwa nonso pano a polisi kuchokera ndekuti ku Durban Metro Police afika kumene kuja basi tunde kuti ndikuyamba kuteteza pamalo padza kuti mwina make adza kamabwera nonso pano anthu adza kuti azapange chipongwe anthu amene ali pamenepa ndikuti mwina make angathe kulimbana ndi apolisi wanangasendera apolisi zakhala aperekano chitetezo pamenepo. Ndi apolisi ali pamenepo ndipo kuchokera ku Durban polisi ya Durban tikuona choncho kulikulu akamba zonoti akhala bende kuti akutumiza apolisi kuti chitetezo chikhale chokhwima pamenepo. Koma chomwe chakhala chikuchitika mtsono asilamu takambakaleso pa holopo pa Sherwood holopo nzono pali nde kuti mzikiti pafupipo. Asilamu akhala kuthandiza komanso pali maorganization ena ndena mabungwe ena ndena akhala kuthandiza kuti iwo sangangoonera kuti izi zikuchitika facho mwina make anthu aku South Africa akwiya ndafuna apange chani iwo sangatengere zimenezo kaya anthu awanyoza motani kaya atukwana motani koma iwo aonesese zonena kuti atengapo gawo chifukwa malinga ndi chipembedzo chawo umunthu wawo akuyenera ndithu kupanga zimenezo. Enanso ndi ma India akuchita kamba zoti ife tinaleredwano ngati kuchikhalidwe chathu cha India kuti tisamaonerere kuti mpaka ana azivutika ifeyo nkumakhalapo sapangapo china chake. Ndapita pamenepo kunali kuwapatsa mablanketi kuwapatsa ma mattress choncho nangasi anthu agona panja osati muholomo koma panja ndithu pa mtetete ndi mphepo yali sitingalole zimenezo kuti zichitika. Tikuyenera titani tipangepo kanthu ndimene apezeka zono kunali kubweretsa ndikuti ma mattress amenewo mablanketi amenewo komanso kuwathandizira kuwapatsa madzi akumwa nangasi ndikuti palibe linyonse kuwapatsa madzi akumwa kuwathandizirako ndi zakudya zina zoterozo komanso ndikuti kulumikizana ndi aku embassy ya Malawi kuona kuti mwina make abwera azathandiza anthuwa awachotse. Ndikuti kagulu kamene kakamwenye kamene komanso asilamuwa akuonana kuti iwo anaphunzira kuchoka mwina mu xenophobia yomwe inadzachitika soka mnayi mu 2021 kati chaka chanji nanone zoti yayi tipanga zonoti pamalo pano pasachite kusandukano ngati refugee camp tiyesesa kuti tithamangise zinthu ziyende mwachangu kuona kuti anthuwa anyamulidwe azibwerera kumudzi foti sizikuyenda bwino. Anthuwa mwina make zaukhondo ndi zina zoterozo sizili pabwino komano aonese zoti ayikapo ndithu ma toilet I think it's mobile toilet zimenezo kuti mwina make pasachite kukhaliratu ndekuti pakabuke matenda chifukwa choti pakusowekera ukhondo ndi zina zoterozo. Akukamba motero kuchoka kumeneko. Funso lathu ndilonena kuti kodi aku embassy zili motani, kodi apangapo chani ngati dziko la Malawi. Akunena kuti malingana ndi ma calculation mwinapo mafika la chitatu lero kodi ndi la chingati kodi lero sila chitatu kumene okay pepani kwambiri ma information makatenga amene aperekedwa dzulo alipo mafika la chitatu lero limwina tikhoza kumamva zoti nambala ija yashuta kuchoka ndekuti pa 500 paja anthu kumakafika 1000. Ndi aku embassy mwina chithunzi chimene mukuchiona pa screen panopo chimenecho ndekuti chikuonesa munthu wakuda pa gulu asero amene yotu dzina lake ndekuti ndi Adam
kodi ndani so kodi Adam ndipanga check dzina lija nanga simatitira wa ukariso pena kwadomphemo muru amene ru dzina lake akuti ndi Adam Ali Adam Ali ndi zonena kuti watumizidwa ndi kuti kuchoka ku embassy ya ku Malawi kuntumizo kafika kumeneko ndipo achita calculation awe tukamba ruzo yavala t-shirt ya radio achita calculation awo bwino kuti nokotino apa tipanga motani tiyenda motani komanso kuthamangisa kulumikizana ndi kuti ndakuboma kuti no zonse ziyende bwino ndipo akunena kuti uthenga ukuyenda ma WhatsApp kunena kuti anthu amene mwayandikira kumeneko ndipo mukufuna mutanyamuka kumabwera kuno kumudzi ndikuti mungakajoine nawo kumeneko kuti pomaka upanga zowerengazo iti ndeyo asachite kukavutikano kuti tibwereseno mabasi ochuluka bwanji komano akunena kuti no akulumikizana ndi mabasi akulumikizana ndi boma la Malawi kuti no apange zolongosoka zonse nde nonse amene muli kumenekoko kozungulira ndikuti ku sharehold kohoko kumeneko ndipo mukufuna mutabwerera kuno kumudzi kuti no pasadzavute zochitika zambiri mungakajoine anthu amenewo ndipo enadi akukajoina kuti mwina mwake ziyendepo mwachangu apweti anthu akuvutika pala azimayi pamene popo ena onena kuti no ndoyembekezera mwaisazo mzimayi uyu akuona kuti no ali ndi kuti miyezi 9 yakwanatu miyezi 9 tichaposa chitapo mpakho zopezeka zonara katani akachita ndi amapempha motere tifikitsenso uthenga wakewo kuti mwina mwake ufike kuyenerako zili mwa serious kwambiri. President from my country, you see now, I got like a 9 months pregnancy. I don't know, now it's the last month, but I didn't know. Maybe today I'm gonna go to the river, like tomorrow. So maybe if you come fast, you must deliver in my country than you deliver here, because I don't have a place for staying. Chabwino mene taonera pamenepo komanso ndikuti kumvera limodzi akungokamba ruzonena kuti akupempha kuti mwina mwake a president atathamangisa tingoti akuboma la Malawi atathamangitsa kuti adzatengepo mwachangu chifukwa choti noti mmene aliliyeyo ndizochititsa mantha kuti ino ndi achilili ali kumeneko ku South Africa ndi mazuwa kamwana kakhanda kacho yosagwiratu ndi kuti ndi situation iso mmene ilili alibe malo okhala sizosayenda ndi kuti even makomo mosotacho kamwe enawo zikatundu zawo zisiya sizili pabwino nde akungopempha zoti mwina aboma atati athamangisako zinthu mwachangu kuti mwina makaka atenge kuti mwina ngati kuli kudzachirako achitende kuti atafika kuno kumudzi mwina zingakhaleko bwino azachitire mu zipatala zakuno chifukwa apo nde sizili pabwino. Uthenga wa serious umenewo we always say as men our job is to make sure, not even our job, our duty is to make sure the women are safe, they are protected, they are provided, and they are safe, while the women, their job is to make sure that the household is safe and the children are safe. Tima agamba kwanena kuti no ntchito yathu ngati no amuna ndionesa zonoti no azimayi ndoti noti apatsidwa zoyenera zonse akupezedwa china chonse chakudya zovala ndi zina zoterozo komanso ndi zonoti akutetezedwa pamene no azimayiwo ntchito zawo ndikuonesa zoti makomo ndotetezeka ana ali bwino komanso ndi kuti kusamala banja ndi zina zoterozo. So anyways now ndi nthawi yonena kuti no sitingakhale pansi ndikumayang'ana zonoti mzimayiyo apezeke zoti no akhale osatetezeka fa nyengo imene amafunikira chitetezo kwambiri mzimayi ndi imene iyi. This is ndi nthawi imene amakhala lofoka mu zinthu zambiri thupi likufoka ndi zina zoterozo akufunikira ndithu chitetezo chapadera mathandizo komanso chilimbikitso support ndipono akachitire malo abwino osati kumenekoko sitikufuna timve zonoti ayi sizinayendetu uko chifukwa choti mwina make malo amene anali chani chifukwa timve zimenezo. God forbid, we just want the best out of that situation. Ndizimayi akupemphaso kuboma kweti nde ife tipangabe capitalize on that kunena kuti akuboma uthenga ndi umenewo chonde athandizeni anthuwo osati mwasiye. Taonani tu situation imene ili ndi zimayi sangakhala alipo ekawene pangakhalenso pala anthu ena amene mwina make ndodwala ena ndotani ana kumene ena sizibwino nde just make sure kunena kuti anthuwa akatengedweko kumeneko azibwera kuno kumudzi sopanotu I think tikambe moteromo zanzathu amene ali ku South Africa in case of anything pakabweraso zina tikupasani naiwala ndikufuna ndikupaseni update makamaka yokhudzana ndi kuti ndikuja ku
kulindera pepani kwambiri madetail ngati akuchuluke kulindera anjina luse ndazinzawo sopano kuchokera kuboma akuti akafika kumene kuja ndipo akupanga process mwinaso muzithuzi zomwe muziona akupanga process china chilichonse kuti no alembe ma document onse mene zikuyenera zikhalire kodi nde kuti no ali ndi margin otani alipo anthu angati nanga ziyenda motani ndipo anthu amenewa ndizoti chilichonse chikangolongosoka anatumizako kumene kwa Dodma mungathe kuonanso mwina avala margin zawo za Dodma kuchoka kuno ku Malawi kuti zonse zikalongosoka bwinobwino anthu onde kuti no anyamulidwe azibwera kuno kumudzi. I think izi ndi zimene timafuna anonso pano tizimva kuti no Malawi afikano pa ground kumeneko. Ndi zabwino kuti even kumaona watavala chivesti chawo icho cha Malawi chimene chilinso ndi kuti ndi coat of arms ya Malawi sizoona kuti dziko la Malawi lafikano pa ground liatengepo anthu kumeneko azibwera kuno kumudzi. We wish them well too and zikomo kwambiri pagaya kuboma zifukwa zothamanga kuti no mukatenga amenewo takhate kumakuwa pano ndipo ife sitisiya tikhalabe tikumapeza kuti tikumakuwa tikaona zoona kuti pali slow basi tikuperekabe ka pressure pang'ono osati chifukwa cha zidani komano tikufuna zoona tino pasapezeke zoti taluzapo munthu wina wake kumeneko ku South Africa. Of course dzuloso ndimakupasani nkhani yonena kuti no pamene tikumakamba zonena kuti South Africa kwaipa abalatu ena abe akumanyamuka kumapita komweko ndipo no basi padzachita ngoziso cha kumeneko 2 days ago. So I don't know what to say. Apapokha ndendu chiloso ano zolankhula amwene ndingonena zonori zabwino zonse kwa wina aliyense amene afuna kupitawo zabwino zonse amene atsala komweko zabwino zonse amene afuna kubweranso kuno zabwino zonse ndipo boma we believe kuti lipitirizabe kulongosola kuti no anthu onse azibwera kuno kumudzi akuti